א גוט מארגן מאנטאג פרשת תרומה, מאנטאג פרשת תרומה, דאס איז מיין אונטערשטע טאג דא אין מאראקא, און איך דארף אין 43 minutes דארף איך זיין אין מיין טעקסי צו די airport, און איך מוז נאך אריינכאפן א שטיקל פרישטאג פארדעם, ממילא גיי איך גיין גאר שנעל יעצט, און איך בעט זיך איבער מיט יעדן איינעם, און איך האף אז כ'וועל עס נאך פארלענגערן אין אנדערע שיעורים וועט מען אפצאלן מיט דעם אויך. ווען מיר אריינקריכן גלייך דא היינט, תרומה ליום שני, איך מוז ענק זאגן אז ס'איז געווען אזא שבת דא אין מאראקא, אין מאראקעש, איך האב נאך אזאנס נישט געהאט דא, ווייל געווענליך ווען איך בלייב דא בין איך מיט א עולם, און אונז מאכן אונזער אייגענע זאך, אבער דא בין איך געגאנגען אין בית מדרש מיט די לאקאלע אידן, די רב דא, plus האבן מיר געהאט דא חשוב'ע געסט, מיר געהאט דא א איד וואס איז א, איך קען אים שוין פאר יארן לאנג, איינער פון די most באקאנטסטע רבנים פון די מאראקאנער אידנטום אין פלעטבוש, ער הייסט רב גד בוסקילה, און ער איז דא געווען און ער דאווענט, ווען ער דאווענט קענסטו ממש פילן ווי ביסט אין קדשי קדשים, ממש אזוי הערליך הערליך שיין געדאווענט דא פאר די עמוד פרייטאג צונאכטס און שבת צופרי. סעודות האבן מיר געהאלטן דא אין חבד ביי ר' שמעונ'ען, און ס'איז געווען א ממש א געהויבענע שבת, איך suggest אז ווער ס'וויל קומען דא אויף שבת אין מאראקעש, די חבד דא איז זייער שיין צוגעשטעלט דא, די עסן איז עפעס נישט פשוט, און ברוך השם אונז האבן געהאט א געוואלדיגע געוואלדיגע הערליכע שבת. היינט צופרי בין איך געגאנגען דאווענען אין בית מדרש האב איך געטראכט כ'גיי record ן שיעור אין בית מדרש, מ'האט זיך געשטעלט דאווענען דארטן, ברוך השם די דאווענען אזוי שיין, און כ'האב געזען אז ס'ווערט די צייט tick tock tick tock, אינמיטן האב איך באמערקט אין די זייט זעה איך אין די ספרים שאנק האב איך געזען דארטן אלטע ספרים, אינטערעסאנטע ספרים, א אלטע ספר האב איך געטראפן דארטן פון א חיי אדם מיט כתב ידות אינעווייניג, איך ווייס נישט וואס דאס איז, איך וועל עס אריינלייגן דא אינעווייניג אפשר קען עס איינער ליינען. און כ'האב געטראפן אויך חק לישראל, קענסט עס גלייבן? כ'האב געטראפן חק לישראל, כ'האב געטראפן ליקוטי מוהר"ן'ס. anyways, אז מ'וויל לערנען קען מען ערגעץ איבעראל לערנען, ס'איז נישטא קיין שום תירוצים, ממילא לאמיר אריין קריכן גלייך אין די חק לישראל פרשת תרומה יום שני, די תורה תורה הקדושה זאגט אזוי, אבני שוהם ואבני מילואים, זאלסט נעמען, איז איינע פון די זאכן וואס ער רעכנט אויס וואס זאלסט טון, נעם שוהם שטיינער, און נעם שטיינער וואס האבן אנגעפילט די קעסטלעך, וואס הייסט די מילואים, פארוואס זאלסטו טון, די שוהם פאר לאפוד פאר אפוד, און די מילואים לחושן פאר די חושן, שטיינער פאר די חושן, אבני ברלו ואבני אשלמיתא. אשלמיתא וואס איז משלים, ס'איז פילט אן, לשקוע פאר די אפוד, לשקוע אריינצולייגן, באפודה אין די אפוד, ובחושן אין די חושן. ועשו לי מקדש, וואס מאכן פאר מיך א מקדש, אה, מ'קען אסאך רעדן פון דעם, מאכן מיר א בית המקדש, ושכנתי בתוכם און איך וועל רוען אין זיי, ויבנו קדמי מקדש, מאך פאר מיך א מקדש, ואשרי שכינתי ביניהם, איך וועל לייגן מיין רואונג ביניהם צווישן זיי. ככל אשר אני מראה אותך, אזוי ווי אלעס וואס איך ווייז דיך, את תבנית המשכן, די געשטאלט פונעם משכן, ואת תבנית כל כליו, און די געשטעל פון אלע זיינע כלים, וכן תעשי, אזוי זאלסטו טון, נישט נאר יעצט, נאר אויך אין די שפעטערדיגע דורות, ככל די אנא מחסה יסך, יז דמות משכנה, ווי אז דמות כל מנוי, וכן תעבדין, אזוי זאל מען טון. זאגט די פסוק ווייטער ועשו ארון עצי שיטים, זאלסט מאכן א ארון פון טענען האלץ, אמתים וחצי ארכו, צוויי און א האלב איילן זיין לענג, ואמה וחצי רחבו, און א אייל און א האלב זיין ברייט, ואמה וחצי קומתו, און א אייל און א האלב זיין הויכקייט, ויעבדו ארון די ארון שיטים, תרתין אמין ופלגא אורכיה, ואמתא ופלגא פותיה, ואמתא ופלגא רומיה, רומיה איז רם, רם בני הויך, איר הויכקייט. זאגט דער פסוק, זאגט די נביאים, נביאים שטייט דא ווייטער, ויפסלו בוני שלמה ובוני חירם והגבלים, די בויער פון שלמה מיט די בויער פון חירם האבן אויסגעהאקט שטיינער און דעם פאלק והגבלים, די והגבלים זענען געווען די די א פאלק גבלים, זיי זענען געווען professionals אין שטיינער האקען, ויכינו העצים זיי האבן אנגעגרייט די העלצער והאבנים די שטיינער לבנות הבית, צו בויען דעם הויז, די בית המקדש, הבית מיט א ה' הידיעה. יפסלו אדריכלי שלמה, אינטערעסאנט איז אין ארץ ישראל, היינטיגע היינטיגע שפראך וואס זיי רעדן דארטן, האבן דאך נישט אלע languages, אלע ווערטער וואס איז דא, אן ארכיטעקט מיט א planner האבן נישט קיין נאמען געהעריג. האבן זיי געמוזט זוכן און קריכן, so זיי רופן א ארדיכל, ארדיכל, דאס וואס ער קומט פון דא, זיי נעמען עס פון דא, ופסולי ארדכילי שלמה וארדכילי חירם וארגיבליו, והסקינו אאיו ואבניו למבנה ביתה, זיי האבן אנגעגרייט די האלץ מיט די שטיינער צו בויען דעם הויז. ויהי בשמונים שנה וארבע מאות שנה, ס'איז געווען 480 יאר לצאת בני ישראל מארץ מצרים, די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון ארץ מצרים, בשנה הרביעית אין די פערדע יאר בחודש זיו, דאס איז די חודש אייר, הוא החודש השני, דאס איז דער צווייטער חודש, למלוך שלמה, וואס שלמה קעניגט על ישראל אויף די בני ישראל, ויבן הבית לה', און מען האט געבויט דעם הויז פאר די אייבערשטער, והבה בארבע מאה ותמנן שנין למיפק בני ישראל מארעא דמצרים, בשת רביעתא, בירח זיו נצוניו, היא ירחא תניונא, לממלך שלמה על ישראל, ובנה ביתו קדם השם. זאגט פסוק ווייטער והבית און די הויז אשר בנה המלך שלמה, וואס דער קעניג שלמה האט געבויט לה' פארן אייבערשטן שישים אמה ארכו איז געווען 60 אמה די לענג ועשרים אמה רחבו און 20 דאס ברייט, שלושים אמה קומתו און 30 אמה איר הויכקייט, at the end of דעם איז געווען 120, נאר דאס איז געווען א חלק פון דעם. ובית די בנו מלכה שלמה קדם השם, שיתין אמה ארכו ועשרים פסגה, ותלתין אמה רומיה. והאולם און די hall פאר דעם, די זאל על פני היכל הבית, וואס איז געווען אויפן היכל הבית, פאר פאראויס, פארן אריינגיין פון היכל בית המקדש, פון בית המקדש, עשרים אמה ארכו איז געווען 20 אמה זי לענג, על פני רוחב הבית, אויף די ברייט, ס'איז געווען די אנדערע זייט, אזוי ווי די ברייט, דאס איז איר לענג געווען איר ברייט, עשרים אמה רחבו און 10 איז געווען אמה די ברייטקייט על פני הבית, אויפן פארן בית המקדש. זאגט דער משלי, עבד משכיל, א קלוגער קנעכט, ימשול בבן מייבש. אמאל אז א זון וואס גייט אראפ, וואס הייבט מאכן trouble, איז אז א גוטן עבד, א קלוגער עבד, העט deal ן מיט דעם בן מייבש, און ער וועט מושל זיין אויף אים, און at the end קען זיין אז ער וועט זיין אזוי באליבט ביים האר, אז ער בתוך אחים יחלק נחלו, אז צווישן די ברידערס האט ער אויך צוטיילן זיין ירושה, האט אויך זיין חלק, ער זיין א חלק אין ירושה. מצרף לכסף כאילו זהב, ס'איז דא וועגן וואס מען קען קלערן, check ן און purify ען און זען ווי קלאר די גאלד איז, אדער ווי די זילבער איז, ס'איז דא אזעלכע כלים ווי מען טוט עס, אבער בוחן לבות השם, דער אייבערשטער ווייסט די קלארקייט פון א הארץ, ער ווייסט עס פון, דער אייבערשטער ווייסט אלעס. מרע מקשה על שפת און, א שלעכטער מענטש צוהערן צו די זינדיגע רייד, שקר מזין על לשון הבוז, און די ליגנער הערט צו די שפראך פון דעם מרע, פון דעם שווער, זיי ארבעטן זיך אויס איינעם גוט, דער שקר מיט דער שלעכטער ארבעטן גוט צוזאמען. לועג לרש, לועג לרש, דאס האב איך געזוכט פאריגע וואך, ווען איך געזוכט די ווארט זיך נישט צו רייצן, דא איז איך זיץ דא אן א, דאס איז גראדע נישט אזוי הייס יעצט, איך זיץ נאך ביי אים מיטן רעקל, ווייל איך האב נישט מיין jacket מיט מיך, ווייל ס'איז גאנץ, גאנץ קילעכליך דא, מיין, עס קומט נישט צו, אבער איך וויל נישט זיין קיין לועג לרש, דא קומט די ווארט לועג לרש. לועג לרש מיינט צו זאגן, איינער וואס איז שפעטער פון ארעמאן, הע הע, דו האסט קיין עסן, איך גיי עסן א sandwich אין front פון דיך. דאס מיינט א לועג לרש. אדער נוצט עס ווען מען גייט מיט ציצית אין די בית החיים, ווייל די מענטשן וואס זיי ליגן שוין דארטן, זיי טארן שוין נישט מקיים זיין די מצוות, און דו גייסט מיט ציצית, הע הע הע, איך קען קישן ציצית. אבער דאס ברענגט ארויס א מורא'דיגע זאך, ווילאנג דו קענסט קישן ציצית, קיש ציצית. ווילאנג דו ביסט נאך דא אויף דער וועלט, כאפ אריין. לועג לרש, אבער עס זיי נישט קיין לועג לרש. לועג לרש מיינט צו זאגן, איינער פארשעמט א ארעמאן, ער מאכט חוזק און זאגט אים, היי, איך עס פיצא יעצט, איך גיי עס אוועקווארפן באלד. so דו רייצט אים סתם אן, און די, וואס געשענט איז, אז א לועג לרש, חרב עושהו, מאכסטו, פארשעמסטו זיין ווער ס'האט אים געמאכט. איך געדענק נאך אלס יונגל, געווען א יונגל אין מיין חדר, וואס האט געהאט עפעס א נאז, וואס איז געווען א different נאז ווי יעדן איינעם, און א יונגל זאגט אים, היי, כ'האב נישט ליב דיין נאז. א יונגעלע זאגט אים, כ'האב נישט ליב דיין נאז. זאגט ער, נו גיי רעד צו ווער ס'האט עס געמאכט. so, ס'איז געווען, דאס איז א מעשה נאך פון די גמרא אויך, אין די גמרא זעט מען אזא מין מעשה. איך גלייב נישט דער יונגעל האט געלערנט די גמרא, ער האט נאר געהאט אזא intuition אזוי צו ענטפערן. אבער דאס איז א מורא'דיגע זאך, און מען טראכט אריין אין יעדע זאך, ווער האט געמאכט דאס, און די שפעטסט אפ פון איינעם, מאכסטו שפעטסט אפ פון דעם וואס האט עס געמאכט. שמח לאיד לא ינוקא, ער פרייט זיך מיט א בראך פון א צווייטן, לא ינוקא, דער וועט נישט גערייניגט ווערן, עס וועט קומען אויך אויף אים, וואס מען טוט פאר יענעם, מאכט זיך חוזק פון יענעם, ווערסטו אזוי, די אלע זאכן. זאגט די משנה אזוי, מסכת שבת פרק י"ט, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, מיר האבן פאריגע וואך, פאריגע נעכט, פאריגע משנה איז געלערנט, אז פאר א מילה, פאר ברית מילה, ס'איז א גרויסע מצוה ברית מילה, מעג מען מחלל שבת זיין אויכעט. so ווענדט זיך וואס, פאר ברית מילה איז די בונד וואס די אייבערשטער זאגט, איך, אין דיין גוף וועסטו זיין אזוי ווי א, אז ס'איז אזוי ווי א, דו ווילסט, דו belong סט פאר, להבדיל ס'איז דא אזעלכע, אזעלכע, ווי הייסט עס זיי נאר, clubs, groups, אזעלכע, וואס זיי מאכן brand ן אריין אין די גוף, ביי די מענטש, און די אייבערשטער האט געזאגט, איך וועל דיך מאכן, איך וועל דיך געבן כלים און דו וועסט ארבעטן דערמיט, איך וועל דיך געבן ווייץ, דו וועסט מאכן ברויט פון דעם, איך וועל דיך געבן גערשט, יעדע זאך, איך געב דיך א certain זאך, דו ארבעט עס אויס און מאך דערפון, איך געב דיך ערד, מאך ציגל פון דעם, איך געב דיך ביימער, מאך האלץ פון דעם, בוי הייזער פון דעם. אונז דארף מען טון די ארבעט כדי מאכן די תיקון, די ענדיג עס. so די אייבערשטער זאגט פאר די מענטש איך געב דיך און דו עס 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 מאכן complete, וויאזוי? דורך עס מאכן א ברית מילה, און דאס איז זיין די צייכן, די אות היא, דאס איז זיין די צייכן, א ברית ביני ובין עם ישראל, צו ווייזן איך באלאנג פארן פאר דיך. now, אזוי ווי איינער וואס וואס זאגט דו ווילסט געהערן פאר די membership פון די קלאב דארפסטו האבן, דארפסטו טון באקומען אזא קארטל, זאגסטו ניין איך מאך מיך א, נישט א קארטל, איך מאך א צעטל plain איך שרייב אראפ, ס'ארבעט נישט אזוי, דו מוזט follow ען exactly וויאזוי ס'איז אז דו זאלסט זיין א חלק פון דעם. so עם ישראל האט אזא זאך אז מ'האט מ'האט אונז געגעבן די מצוה אז אלע מענער, ווייל די מענער זענען נישט 100% complete, די פרויען זענען complete אן דעם, די מענער וואס זענען נישט complete, זיי דארפן מאכן א ברית, און מיט דעם ווייזן זיי אז זיי זענען פון די אייבערשטער'ס מענטשן. כדי צו מאכן די ברית איז דא אסאך הלכות ווי אזוי ס'זאל זיין exactly, און ווען ס'זאל זיין exactly, און אויב ס'איז נישט exactly ווען ס'זאל זיין, די מצוה איז די אכטע טאג, אויב ס'איז שוין נישט די אכטע טאג, דעמאלטס איז שוין דא אנדערע הלכות, וואס טייטש אזוי, שבת איז א מורא'דיגע שבת דארף מען האלטן, אבער אויב ס'קומט א ברית מילה אין די צייט פון אכטן טאג, מעג מען מחלל שבת זיין, אבער אויב מ'האט שוין אפגעשטופט דעם טאג, און ס'קומט שוין יעצט אז ס'געפאלט אויס אז פלוצלינג זאגט די מוהל אה מ'קען מל'ן און ס'איז שבת, טאר מען שוין נישט מחלל זיין ווייל דו האסט שוין געווארט anyways, האסט שוין anyways נישט די מצוה פון די אכטע טאג, קענסט שוין ווארטן נאך א טאג. שוין, לאמיר אריינגיין ווייטער גלייך אינעווייניג און צו מוז גיין שנעל. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אזוי, אם לא הביא כלי מערב שבת, אויב מ'האט נישט געברענגט א כלי פון ערב שבת מיינט צו זאגן די מעסערל, מביאו בשבת קען מען עס ברענגען אין שבת אבער מגולה, ס'דארף זיין אפן, מ'ברענגט עס אפענערהייט פארוואס? ווייל מענטשן זעען ער טראגט ער טראגט א פעקעלע מיט זיך, שבת, ני, נו, מ'וועט אים זאגן אז ער איז מחלל שבת מיט פרעסי. אבער ער ברענגט א מעסער, וועט מען וויסן יעדער איינער גייט מסתמא אלעם. אויב איז סכנה, אויב ס'איז דא א סכנה, וואס טייטש אין יענע צייטן, אין געוויסע צייטן איז געווען א סכנה מ'זאל גיין מיט א מעסערל און די גוים וועלן וויסן מ'גייט מל'ען יעצט, כאטש עס ווייל ס'איז געווען א אסור'דיגע זאך, מ'האט נישט געלאזט, למשל אין די רוימישע צייטן, אין די צייטן פון חנוכה, יעדער ווייסט מ'האט נישט געלאזט מאכן א ברית מילה. און בסכנה אזא צייט, מכסהו האט מען עס יא צוגעדעקט מיט א case, מ'האט עס אריינגעלייגט אין א bag אדער אין עפעס, אבער על פי עדים, מ'האט געמאכט צוויי עדים זאלן זען אז דא ליגט אינעווייניג, אזוי טאמער איינער זאגט נאך געטראגן, זאגט ער כ'האב עדות אז דאס איז געווען א מוהל מעסער. ועוד אמר רבי אליעזר, נאך האט רבי אליעזר געזאגט, כורתים עצים לעשות פחמים, נישט נאר דו מעגסט ברענגען דעם שערל, דעם מעסער, נאר וואס טאמער איך וויל מאכן א מעסער יעצט, איך דארף יעצט האבן פייער, כדי צו קענען אויס צורף זיין דעם מעסער, און איך דארף האבן האלץ אנצינדן די פייער, כ'האב אזויפיל מלאכות וואס איך דארף דא טון, זאגט ער מעגסט אלעס טון, כורתים עצים מעגסט שניידן דעם בוים, דעם הארט העלצער, לעשות פחמים צו מאכן פון דעם קוילן, ולעשות כלי ברזל כדי צו מאכן כלי ברזל פון דעם. כלל אמר רבי עקיבא, רבי עקיבא איז חולק אויף דעם, רבי זאגט אזוי, ס'דא א כלל, כל מלאכה, יעדע מלאכה שאפשר לעשות מערב שבת, וואס דו קענסט טון פאר א שבת, אינה דוחה שבת איז נישט דוחה שבת. ושאי אפשר לעשות בשערב שבת, א זאך וואס דו קענסט נישט טון ערב שבת, למשל, מל'ן די קינד, וואס כאטש עס האט אסאך מלאכות אין דעם, מקיז דם זיין, אלע זאכן, איז במילא, וואלט איך געקענט זאגן אז קען איך, דא קען איך עפעס נישט טון ערב שבת, ווייל ערב שבת איז נאך די זיבעטע טאג. במילא איז עס דוחה את השבת, דוחה שבת. משנה בית, עושין כל צרכי מילה בשבת, מען קען טון אלע צרכים פון מילה אין שבת, מוהלין, מען קען מוהלין, מל'ן, ופורעין, מען מעג פורע זיין און מוצצים, און מען מעג עס אויסזויגן די בלוט, ונותנין עליה אספלנית, מען מעג לייגן אויף דעם אזא אזא bandage אזוי ווי וכמון איז א קימל אזא cumin וואס מען געלייגט אויף דעם צו זיין א רפואה, וואס בעצם עס הייסט א מלאכה צו זיין די אלע זאכן, אויף א רפואה טאר מען נישט די אלע זאכן טון, אבער וויבאלד ס'איז א ברית מילה מעג מען. אם לא שחק, אויב מען האט נישט צעריבן די קימל פאר מערב שבת נר שבת, דעמאלטס לועס בשיניו זאל עס טון מיט א שיני, מיט זיין ציינער, אדער מיט א אנדערע וועג, ונותנין זאל ער עס ארויף לייגן. אם לא טרף, אויב האט נישט אויסגעמישט יין ושמן, ס'איז געווען אזא מין, און און ווען איך בין געווען א יונגל אין חדר אין נעפענעק, אין נעפענעק אין קעמפ, איז געווען א nurse וואס any בובו איז געווען האט ער געהאט בלוי יוד. איך האב מיך אייביג געוואונדערט וואס דער בלוי יוד איז, ווייל היינטיגע צייטן האב איך נישט קיין אהנונג ווי דער בלוי יוד איז. אזא יוד, איך ווייס נישט וואס די יוד מיינט אפילו. so זעה איך דא אז זיי האבן געהאט אמאל א זאך וואס האט געהייסן יין ושמן, זיי האבן גענומען וויין און זיי האבן גענומען oil און זיי האבן געמאכט אזא mayonnaise פון עס, און דאס איז געווען א רפואה. so אויב מען האט עס נישט געמאכט אם לא טרף יין ושמן בערב שבת, אויב מען האט נישט געמאכט די געמויזשאכטס פון ערב שבת, ינתן זאל מען ארויפלייגן זה בעצמו וזה בעצמו, לייג ארויף קודם לייג ארויף oil, לייג ארויף דאס, און גיב עס א מישער און מאך נישט די געמויזשאכטס אינגאנצן. ואין עושין לה חלוק לכתחילה, ס'איז די חלוק איז א העמעדל וואס מען לייגט ארויף אויף די מילה, אז ס'זאל נישט צוריק וואקסן ווען א שניט וואקסט צוריק אטאמאטיש, but טאמער די לייגסט ארויף עפעס א bandage אדער א א אפטיילונג אזוי ווי אז אפילו ווען ס'ווערט rehealed וואקסט עס נישט צוריק ווייל ס'האט די העמעדל וואס ס'האלט עס אפ, אבל כורך עליה, מ'זאל נישט מאכן קיין העמעדל, אמת איז דא אזא העמעדל וואס מ'פלעגט מאכן אזוי. אבער היינט טאמער עס איז דא שבת און מען האט נישט דעם העמדל, זאל מען, וואס זאל מען טון? כורך עליה בינדט מען ארויף אויף דעם סמרטוט א שטיקל שמאטע, אם לא התקין אויב ער האט נישט אנגעגרייט דער שטיקל סחורה מערב שבת, כורך על אצבעו מעג ער עס ארויפבינדן אויף זיין פינגער און מביא און ער ברענגט עס אפילו מחצר אחרת אפילו רשות הרבים מעג ער עס ארויסטראגן, ער בינדט עס ארויף אויף זיך אזוי ווי א שאל בינדט מען ארום. משנה ג', מרחיצין, מען מעג ארום וואשן את הקטן די קליינע יונגל, בין לפני המילה בין לאחר מילה, סיי פארן ברית און סיי נאכן ברית, און מזלפין עליו מיד, און מען מעג ארויפשפריצן די וואסער מיט די האנט, אבל לא בכלי, אבער נישט מיט קיין כלי, בקיצור מען דארף מאכן שינויים אזוי. רבי אלעזר בן עזריה אומר מרחיצין את הקטן מען מעג וואשן דעם קליינעם יונגל נישט נאר אין די ברית נאר ביום השלישי אפילו דעם דריטן טאג נאכן מל זיין, שחל להיות בשבת ס'געפאלט עס אין שבת, שנאמר ווייל ס'שטייט דאך אין פסוק, ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים, זעסט אז אין פסוק אליין שטייט אז די דריטע טאג איז דא א שטארקע יסורים, ממילא מעג מען. ספק, אויב ס'איז א ספק און מ'ווייסט נישט צו די קינד איז געבוירן געווארן צו 9 חדשים און איז ביי בן קיימא, צו עס איז ווייניגער הייסט ער נאך אפשר א נפל, ואנדרוגינוס אדער א androgynous, א androgynous וואס מ'ווייסט וואס האט נישט וואס האט די סימנים פון א זכר און פון א נקבה, אין מחללין עליו איז מען נישט מחלל אויף דעם וואס איז שבת. רבי יהודה מתיר, רבי יהודה מתיר ביי androgynous יא מתיר, ווייל ס'שטייט המול לכם כל זכר, זאגט ער מיר כל מיינט צו זאגן אויך די androgynous. משנה ד'. מי שהיו לו שני תינוקות, איינער האט געהאט צוויי קינדער, אחד למול לאחר שבת, ואחד למול בשבת, איין קינד האט מען געדארפט מל זיין גלייך נאך שבת, און איינעם האט געדארפט זיין מל זיין שבת, ושכח, ער האט פארגעסן, ער האט מל געווען את שלאחר השבת בשבת, דאס קינד וואס האט געדארפט מל זיין נאך שבת, האט ער מחלל געווען שבת, חייב, איז ער חייב. דא לערנט די משנה אז אויב איינער וויל טון א מצוה און די מצוה ווערט נישט געטון, אבער דורך דעם איז ארויסגעקומען אז ער האט געטון א שוגג, בשוגג, דאס מיינט צו זאגן טעה בדבר מצוה ולא עשה מצוה, למשל אין די פאל, ווען דאס קינד וואס איז נאך 8 טעג, וואס ווערט 8 טעג נאך שבת, האט ער מל געווען אין שבת, דאס הייסט פאר די אכטן טאג, וואס די מצוה פון מילה איז נאכנישט געטון געווארן, און וועגן דעם האט ער מחלל שבת געווען דארף ברענגען א קרבן חטאת, אחד למול ואחד בשבת, אויב איינער האט געדארפט ברענגען מל זיין פאר שבת, אחד למול בשבת, און איינער האט געדארפט מל זיין אין שבת, ושכח און האט פארגעסן און מל געווען, את של ערב שבת בשבת, רבי אליעזר מחייב חטאת, רבי יהושע פוטר. זאגט די משנה היי, קטן נימול, א קינד דארף מל זיין לשמונה צום אכטן טאג, אבער עס קען אויך אויסקומען לתשעה צום ניינטן טאג, עס קען אויך אויסקומען לעשרה די צענטן טאג, לאחד עשר די עלפטע טאג, לשנים עשר אפילו די צוועלפטע טאג, אבער לא פחות ולא יותר, ווייניגער און מער פון דעם איז נישט דא א זאך אז ס'זאל זיין אויסגעהאלטן לכתחילה צו מאכן א ברית מילה, הא כיצד, וויאזוי קען עס אויסקומען די אלע טעג? כדרכו איז די אכטע טאג, דאס איז לשמונה, דאס איז דאך נארמאל. נולד בין השמשות, אויב איינער איז געבוירן געווארן בין השמשות צווישן טאג און נאכט, איז נימול לתשעה, ציילט מען פון די ערשטע טאג די נעקסטע טאג, ממילא קומט עס אויס אז עס איז 9 טעג, ווייל ס'קען זיין לויט בין השמשות ווייס איך נישט צו ס'איז די ערשטע טאג צו ס'איז די צווייטע טאג, so לויט די טאמער האלטסט אז ס'איז די אז ס'גייט שוין זיין די צווייטע טאג היינט נאכט, מיינט מען אז אז ס'קומט אויס אבער די ניינטע טאג גייט מען מל'ן. בין השמשות של ערב שבת, אויב קודם געבוירן בין השמשות פון פרייטאג נימול לעשרה דארף מען עס מל זיין צום צענטן טאג. ווייל אויף אזא פאל מוז די מל זיין אפגעלייגט ווערן אויף א זונטאג, ווייל אפשר איז די קינד געבוירן געווארן ווען עס איז נאך געווען פרייטאג, טאר מען עס נישט מל זיין אין שבת, ווייל עס איז דאך מילה שלא בזמנה, אזוי האט מען שוין פריער געלערנט, און מען טאר נישט טון אין שבת. יום טוב לאחר שבת, אויב יום טוב איז אויסגעפאלן נאך שבת זונטאג, נימול לאחד עשר, דארף מען מל זיין דעם עלפטן טאג. און שני ימים טובים של ראש השנה, אויב עס זענען געווען זונטאג און מאנטאג צוויי יום טוב ראש השנה, נימול לשנים עשר, דארף מען עס מל זיין אין די צוועלפטע טאג. קטן החולה, א קינד וואס איז קראנק, אין מוהלין אותו, טאר מען אים נישט מל זיין עד שיבריא, וויזאלאנג עס ווערט געזונט. איך האב ביי מיך האט מען געדארפט ווארטן ביז א גאנצע 4 וואכן, א גאנצע חודש האט מען געדארפט ווארטן, איך בין געבוירן געווארן סוף תמוז, און אין כ"ו אב ווען דער רבי איז אוועק, האט מען געווארט ביז דעמאלטס, פון תמוז ביז אב, ביז סוף אב, און אזוי האב איך באקומען מיין נאמען יואלי, און דאס איז א עקסטערע שמועס פאר זיך. משנה ו', אלו הן ציצין המעכבין, דאס זענען די הויט שטיקלעך וואס זענען מעכב את המילה, אז ס'הייסט א מילה, איז אזוי, בשר החופה את רוב העטרה, די פלייש וואס באדעקט די גרעסערע חלק פון די עטרה, מיינט צו זאגן די נאכהענגעדיגע שטיקלעך ווען מען שניידט, ס'איז נישט געווען קיין clean cut ווי מען זאגט, אזא איינעם מוז מען אראפשניידן, אויב האט עס נישט אראפגעשניטן, אינו אוכל בתרומה, טאר ער נישט עסן קיין תרומה, ווייל ס'איז דא א הלכה, איינער וואס איז א ערל, א ערל, טאר נישט עסן קיין תרומה, א ערל מיינט נישט דווקא א גוי, א ערל מיינט צו זאגן איינער וואס האט נישט קיין ברית מילה, און במילא הייסט עס נישט קיין ברית מילה. ואם היה בעל בשר, אויב ער איז געווען א בעל בשר און דורך דעם איז די עטרה צוגעדעקט מתקנו, זאל עס פאררעכטן מפני מראית עין. מל ולא פרע את המילה, אז מען האט געמל'עט און מען האט נישט אויפגעריסן די הויט, כאילו לא מל, הייסט נישט, הייסט כאילו מען האט נישט געמל'ט. זאגט די גמרא, מסכת שבת דף קל"ז, עמוד ב', מל ולא פרע, אויב מען געמל'עט, מען האט נישט אויפגעדעקט די הויט, און ס'איז אזוי ווי וואלט די מענטש נישט געמל'עט, ווייל עס גייט ווייטער צוריק וואקסן. אמר רבי אבינא אמר רבי ירמיה בר אבא אמר רב, בשר החופה את רוב גובה של העטרה, נישט נאר אויב די הויט נעמען ארום די רוב דארף מען עס מתקן זיין, נאר אפילו עס פארנעמט נאר רוב פון די הויכקייט אין איין פלאץ, דארף מען שוין אויך מתקן זיין, און ווילאנג מען איז נישט מתקן, אויב עס איז א כהן טאר ער נישט עסן קיין תרומה. אויב אין די משנה שטייט ואם היה בעל בשר, אויב איז עס א פעטע קינד און וועגן דעם פארדעקט דאס פלייש די פלאץ ווי מען דארף געמל'עט און זעט אויס ווי ער איז נישט געמל'עט, דארף ער עס מתקן זיין. אמר שמואל, שמואל האט געזאגט, קטן המסורבל בבשר, א קינד וואס איז פעט מיט אסאך פלייש. אזוי אז נאכדעם וואס מ'האט אים גע'מל'ט זעהט עס קוקט עס אויס ווי פארדעקט, רואין אותו באטראכט מען אזא קינד כל זמן שמתקשה ונראה מהול אינו צריך לימול, טאמער ס'איז נתקשה געווארן און ס'איז עס קוקט אויס מהול, דעמאלטס דארף מען עס נישט מל'ן, ואם לאו צריך לימול דארף מען נאכאמאל מל'ן. במתניתא תנא צו לערנען א ברייתא, רבי שמעון בן גמליאל אומר קטן המסורבל בבשר, א קינד וואס איז פעט מיט אסאך פלייש, אזוי אז נאכדעם וואס מ'האט שוין גע'מל'ט דאס קינד זעט עס נאך אלץ אויס ווי עס איז פארדעקט, רואין אותו באטראכט מען אזא קינד כל זמן שמתקשה ואינו נראה מהול צריך למולו, ווילאנג דאס ווילאנג ס'איז נאך נתקשה זעט מען נישט אן אז די קינד איז גע'מל'ט דארף מען נאכאמאל מל'ן דאס קינד, ואם לאו אויב נישט אזוי נאר ווען ער האט עס אנגעצויגן אינו צריך למילה דארף מען נישט נאכאמאל מל'ן דאס קינד, פרעגט די גמרא מאי בינייהו, איכא בינייהו נראה ואינו נראה. מל ולא פרע, המל אומר, מל ולא פרע, אויב מען געמל'ט און נישט באדעקט די הויט, איז אזוי ווי מען האט נישט געמל'ט. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן די רבנן געלערנט, המל אומר, דער מוהל זאגט די ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על המילה. אבי הבן אומר, דער טאטע פון קינד זאגט אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, העומדים אומרים די מענטשן וואס שטייען דארט און זאגן כשם שנכנס הברית, כך יכנס לתורה לחופה ולמעשים טובים. והמברך אומר, און נאכן מל'ן זאגט איינער די ברכה אשר קידש אידן בבטן, ער איז געהיילט יצחק אבינו, זיין מצוה האט ער נאך באקומען נאך פאר ער איז געבוירן געווארן, דאס הייסט מבטן ווען ער איז נאך געווען אין בשרים, חוק בשארו שם, חוק האלט מען נישט ביי אונז לייט מיר לערנען חק, אבער חוק בשארו שם, די מצוה האט מען געטון אויף זיין פלייש, וצאצאיו חתם באות ברית קודש, און די קינדער פון יצחק האט מען אריין געצייכנט אין דעם אות ברית קודש, על כן, בשכר זאת דעריבער וועגן די שכר פון די מצוה, קל חי חלקנו צורנו, דער לעבעדיגער באשעפער וואס ער איז אונזער חלק און אונזער שטארקייט, ציוה, ער האט אונז באפוילן להציל ידידות צו ראטעווען אלע אידן שאירינו משחת פון גיהנום למען בריתו אשר שם בבשרינו, ווייל דער ברית וואס ער האט אונז געהייסן מאכן אין אונזער פלייש, ברוך אתה ה' כורת הברית, געלויבט ביסטו השם יתברך וואס דו האסט מיט אונז אידן כורת ברית געווען. המל את הגרים אומר, האט א אנדערע ברכה, עס גייט ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וצונו על המילה, והמברך אומר, דער וואס זאגט די ברכה נאכאמאל און זאגט אשר קדשנו במצוותיו וצונו, למול את הגרים להיטיב מהם דם ברית, שאלמלא דם ברית לא נתקיים בשמים ובארץ שנאמר אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי. ברוך אתה ה' כורת הברית, המל את העבדים, איינער וואס קנעכט, איינער וואס איז מל קנעכט, אומר זאגט ער אשר קדשנו במצוותיו וצונו על המילה, המברך אומר אשר קדשנו במצוותיו וצונו למול את העבדים, ולהיטיב מהם דם ברית, שאלמלא דם ברית חוקות שמים וארץ לא נתקיימו שנאמר אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי ברוך אתה ה' כורת הברית, מזל טוב מזל טוב. זאגט די זוהר הקדוש, תרומה קל"א עמוד ב', כד אתא צפרא, ווען ס'קומט אינדערפרי, וציבורא אשתכחא בי כנישתא און דער ציבור געפינט זיך יא אין בית מדרש בעי לאשתכחא בשירה ותשבחות דוד, דארפן זיי אנהייבן מיט שירות ותשבחות פון דוד המלך וואס הייסט פסוקי דזמרה, וואס פסוקי דזמרה איז basically קאפיטלעך תהלים, יעצט ווען איך אנגעקומען דארטן אין שול דא אין מאראקעש האט מען אויך זיי האבן געזאגט קאפיטלעך תהלים האבן זיי געהאלטן אין איין זאגן, אבער נישט נישט נאר פסוקי דזמרה זאגן פארדעם און נאכדעם נאך און נאך און נאך, כמעט ווען מען ענדיגט שבת און יום ט און וואכן האסטו געענדיגט כמעט גאנץ ספר תהלים דא. והא אוקימנא און די סידורא היא לתער רחימא לעילא, די סדר וואס מען איז וואס מען זאגט די פסוקי דזמרה איז כדי מעורר צו זיין אהבה רחימא לעילא אויבן, ותתא און דא אונטן, לאתקנא תיקונים צו מאכן תיקונים, ולאתערא חדוה און מעורר זיין שמחה, דהא בגין דא, ווייל וועגן דעם לוה מתערי האבן די לוויים אין בית המקדש מעורר געווען רחימא ליבשאפט וחדוה און פרייד לעילא אויבן, באינון שירין ותשבחין מיט די שירות ותשבחות וואס זיי האבן געזינגען יעדן טאג אין די צייט פון די קרבנות, און מאן דמשתעי בבי כנישתא במילין דחול, איינער וואס רעדט אין בית מדרש סתם דברים חול, וואכנדיגע רעדן, ווייל ער אכזר פרידה, ס'איז א גרויסע רחמנות פארוואס? ווייל ער מאכט א פירוד פון אויבן ביז אונטן, ווען איינער איז איז ווען האלט אינמיטן יעצט זאגן די שירות ותשבחות און ער וויל אריינברענגען אהבה און שמחה, און איינער קומט יעצט הייבן צו רעדן און שמועסן, וואס געשענט איז אז ער, עקסטשולדיגט מיר, ער האלט אינמיטן, וואס האקסטו אריין דא אינמיטן א א א ליבשאפט געשפרעך, ווייל איי די גרים מימנותא, ער איז מעמיד די אמונה אין יחוד השלום וואס ווערט אנגערופן אמונה, ווייל איי וויי פאר אים דלית ליה חלקא באלקא דישראל, האט נישט קיין חלק אין אלקי ישראל, דאחזי דהא לית אלהא ולא אשתכח חמם, ס'קוקט אויס ווי ער האט נישט קיין גאט, ולא אשתכח תמן, ער געפינט זיך נישט דארטן, ולא דחיל מיניה, ער האט נישט מורא פון אים, ער ignore ט עס כאילו די אייבערשטער דא, אייבערשטער דא גייט מיך אן, האלא, כ'וויל וויסן עפעס, כ'וויל נאר פרעגן עפעס, טאמער גיי איך invest ן אין די, גיי אינדרויסן וועגן דעם איז דא א פאליש. ועניק קלונא בתיקונא, און ער מאכט א בזיון אין די הייליגע תיקון עילאה דלעילא, די תיקון עליון וואס איז דא אויבן, דהא בשעתא דישראל מסדר בני בי כנישתא סידורא דשירין, בשעת ווען די אידן זענען מסדר אין בית מדרש די סידור, און מען איז מסדר דארטן די שירין ותשבחין בסידורא דצלותא, און די סדר התפילה, כדין דעמאלטס מתכנשי תלת משרין מלאכי עילאה, זיי ווערן דעמאלטס צוזאמגעזעמלט דריי מלאכים, דריי מחנות מלאכים. צו זאגן די שירות ותשבחות צוזאמען מיט די אידן. משריות החדא, צו איין שיירה, זענען אינעם מלאכים קדישין עילאין זענען הייליגע הויכע מלאכים, דקא משבחין לקודשא בריך הוא ביממא, וואס זיי דאנקען דעם אייבערשטן אינדערפרי בפסוקי דזמרה. און זיי זענען דארטן צו אראפשניידן די חצונים וואס זיי האלטן צוריק די תפילות ארויפצוגיין, בגין דאיז די אחרונים ווייל ס'איז דא אנדערע מלאכים דקא משבחין לקודשא בריך הוא בליליא וואס זיי דארפן זיי זיי לויבן די אייבערשטן ביינאכט, ואחרונים אינון דקא משבחין לקודשא בריך הוא ואמרין שירים ותשבחין בהדיה דישראל ביממא, און די אנדערע מלאכים זיי זענען משבח דעם אין טאג און זיי משבח דעם אייבערשטן און זיי זאגן שירות ותשבחות מיט די אידן צוזאמען ביי די פסוקי דזמרה ביז ישתבח. ושירות תנינא די צווייטע גרופע אינון מלאכים קדישין משתכח בכל קדושה קדושה דישראל מקדשא לתתא, יעדעס מאל מ'זאגט קדוש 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 זענען זיי דא, און בשלטונא דלהון כל אינון מתערין בכל אינון רקיעים, און אונטער זייער ממשלה איז דא אלע די מלאכים זענען מעורר אין אלע אין אלע הימלען, בכל אינון רקיעים די אלע הימלען, ובהאי צלותא דישראל, און יענע יענע תפילה פון די אידן וואס זיי זאגן זיצנדיג, דאס הייסט תפילת יוצר, יוצר אור ובורא חושך, וועגן דעם זאגט מען עס זיצנדיג דעמאלטס, משריתא תליתאה איז די דריטע שיירה, און עלימתן עילאין איז די יונגע, די הויכע יונגע, די יונגע פון אויבן, די קא מתתקנא עם מטרוניתא, וואס זיי זענען זענען מתקן מיט די שכינה און מתקנא ליה לעלא לקמי מעלה, און זיי גרייטן אן און זיי פלאצירן איר כאילו די שכינה אריינצוגיין פארן קעניג, ואילין אינון משיירין עליהון על כולהו, און די אלע מחנות די אלע הויכע מחנות זענען זיי זענען די מחנות עליונים אויף זיי אלע, דאס הייסט שוין עולם הבריאה, וכולהו מתקנין בסידורא דישראל, און אלע גרייטן זיך אן מיט די סידור דישראל, די סידור די סדר התפילה פון די אידן, מתקנין לתתא, וואס זיי גרייטן אן דא אונטן, באינון שירה ותשבחות מיט די אלע שירה ותשבחות, און וההיא צלותא מיט די תפילה, דקא מצלו ישראל וואס די אידישע קינדער דאווענען מיט דעם, כיוון דאילן תלת משיירין מזדמן, אזוי ווי אלע די דריי מחנות גרייטן זיך אן, כדאין ישראל פתחו שירתא, דעמאלטס אידן עפענען אויף מיט שירה וזמרה קמי מרעים פארן הייליגן באשעפער זייער האר, ויהי משיירתא חדא, די ממלא שבחא למרעים, ביממא איז זמן עליה, און די מחנה, די ערשטע מחנה, וואס ממנה אויף צו לויבן זייער האר בייטאג, גרייטן זיך אן דארטן ביממא איז זמן עליה, וזמרה עמהן בכחדא און זיי זינגען צוזאמען מיט אים בפסוקי דזמרה, ואינון שבחי דדוד מלכא, און זיי, און די שבחים פון דוד המלך, פון ספר תהילים, דדוד מלכא והקימה מילה, און דאס האט מען שוין גערעדט וועגן דעם, מען גייט רעדן וועגן דעם מארגן ווייטער. זאגט דער רמב ם הלכות קריאת שמע פרק ב', ספק קרא קריאת שמע ספק לא קרא, ער ווייסט נישט אויב ער יא געליינט צו נישט געליינט, חוזר וקורא זאל ער נאכאמאל ליינען, ומברך לפניה ולאחריה, זאל מאכן די ברכה פארדעם און נאכדעם, אבל אם ידע, ער ווייסט קלאר, שקרא ער געליינט ונסתפק לו אם בירך לפניה ולאחריה, ער געדענקט שוין נישט צו ער יא געמאכט די ברכות פארדעם אדער נישט, אדער נאכדעם, או לא בירך זאל ער יא מאכן, אינו חוזר ומברך, או לא בירך האט ער נישט געמאכט, דעמאלטס אינו חוזר ומברך דארף ער נישט נאכאמאל. מאכן די ברכה, קרא וטעה יחזור למקום שטעה, טאמער האט קורא געליינט און האט טועה געווען, זאל אנהייבן נאכאמאל פון ווי ער האט טועה געווען, נעלם ממנו בין פרשה לפרשה, ואינו יודע איזה פרשה, איזה פרשה, השלים, ואיזה צריך להתחיל, ווייסט נישט וועלכע דארף ענדיגן וועלכע דארף אנהייבן, חוזר לפרשה הראשונה דארף אנהייבן פון די ערשטע פרשה, שהיא, זאגט די רמב ם האלט ואהבת את ה' אלקיך וגומר, אנדערע פוסקים האלטן אז ס'איז והיה אם שמוע, okay, די הלכה ווייטער, סעיף ב', טעה באמצע הפרק טועה געווען אינמיטן פרק ואינו יודע ווייסט נישט להיכן פסק ווי ער ווי ער האט געסטאפט, חוזר לראש הפרק דארף אנהויבן צו נאכאמאל מראש הפרק, היה קורא הכתבתם ואינו יודע אם היא הכתבתם של שמע או בהכתבתם של והיה אם שמוע חוזר להכתבתם של שמע, ואם נסתפק לו אחר שקרא למען ירבו ימיכם אינו חוזר, שעל הרגל לשונו הולך, געווענליך אז זיין מח איז צוגעוואוינט צו זאגן ממילא ווייסט ער וואס ער האט געזאגט. זאגט דער הייליגער מוסר. דאס איז אויך פון רבי חיים וויטאל אין שערי קדושה, הגאיה די גאווה כאילו דוחק רחג לשכנים, כאילו ער האט ער האלט זיך גרויס, ער גלייך ווערט אוועק געשטויסן די פיס פון די שכינה, און צוליב ווער דעם ווערט די שכינה טאקע אפגעטון, מסתלקת מן העולם, ווערט אפגעטון פון די וועלט ואומרת אין אני והוא יכולין לדור יחד בעולם, ווי די גמרא זאגט, איך און ער קענען נישט וואוינען אויפן זעלבן וועלט, און מורד על מלכות שמים, און ס'הייסט אז מורד על מלכות שמים, און מסתתר בתעלותו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שנאמר, השם מלך גייס לבש, איז נאר די אייבערשטער קען דאס טון, במה יתגאה האדם, וויאזוי קען זיך א מענטש אפילו גרויס האלטן, ווייל ויוסף, אז ער הייבט אן אריינצוטראכטן פון וואו ער קומט און וואו ער שטייט און וואו ער גייט, ווער ביסטו אפילו? והויתו מטיפה סרוחה, דו קומסט פון א פארשטויבטע, פון א פארשטינקענע טיפה, ווי צורתו בדם נידה, ובחייו טינוף וסרחון, ואחר מותו נמאס עליו, מען קען דיך אזוי אוועקלייגן, דו ווילסט מען זאל דיך roast ן? מען קען דיך roast ן פון קאפ ביז פיס, פון אנהייב ביזן סוף. ואחר גופו גוף שפר, at the end of day, ס'איז נאך נישט געווען קיינער וואס איז געבליבן לעבן, און ער דרייט זיך נאך ארום, at the end of day יעדער גייט אונטערן גרוב, אונטער ערד, און מאקסימום טאמער ביסט א צדיק גייט מען קומען זיך משתטח זיין דארטן און זאגן א קאפיטל תהילים, אבער דארטן איז עס. ונפשו, און איינער וואס איז א בעל גאווה, יורדת לגיהנום, ער קומט צום סוף גיהנום, ואמנם הענווה והשפלות, אין מידה גדולה הימנה, נישט קיין גרעסערע מידה ווי דעם פון humbleness, פון צו זיין א עניו, כי משה רבינו עליו השלום, רבן של כל הנביאים, דער רבי פון אלע נביאים, דער רבי פון אלע רבי'ס, בתורה, במצוות, ביראת שמים, ביראת חטא, אלעס איז געווען משה רבינו, געווען די top of the top. לא נשתבח, אבער וואס באלויבט מען אים? מען זאגט נישט ער איז געווען א גרויסע צדיק, משה איז געווען א די גרעסטע, די גרעסטע תלמיד חכם, די גרעסטע רבי, ניין ניין ניין, אלא בענווה, וואס רעדט מען, וואס איז זיין גרויסקייט, ואיש משה, עניו מאוד, געווען א גרויסע עניו, צא ולמד מן הקדוש ברוך הוא, לערן דיך אויס פון הייליגן באשעפער, שמניח שמים מרום ויורד לשכון אצל השפלים, שנאמר מרום וקדוש אשכון ואת דכא של רוח, כתיב וואס שטייט קרוב השם לנשברי, ווייסט וועם די אייבערשטער איז נאנט צו, די צעבראכענע הארץ, נישטא אזא גרעסערע זאך ווי א צעבראכענע הארץ, וכתיב מי יגור באהלך נבזה בעיניו נמאס, ממילא עס קען מען זיך האלטן קליין, מען דארף זיך נישט האלטן גרויס, און עס איז okay, ווייל אונז זעמיר אין א גוטע סביבה, אין א גוטע קאמפאני, אונז האבן די רבונו של עולם אויף אונזער זייט, זאל די אייבערשטער העלפן זאל מיר אלע זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן, איך מוז גיין כאפן א flight, ברוך השם לעולם עולם אמן ואמן!